Чӑваш кӗнеке издательстви пӗчӗккисем валли илӗртӳллӗ парне хатӗрлет. Кӗҫех ачасем юратса вулакан чӑваш халӑх юмахӗсен пуххи тепӗр хут кун ҫути курӗ. Ӑна Виктор Бритвин Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художник илемлетнӗ. Май пуррипе усӑ курса эпир издательствӑра кӑҫал тата мӗнле кӗнекесем тухассине ыйтса пӗлтӗмӗр. Виктор Бритвин пек сайра тӗл пулакан ӑста юнашарах пурӑнни Чӑваш кӗнеке издательствишӗн пысӑк ӑнӑҫу. Художник илемлетнӗ пӗрремӗш кӗнеке кунтах тухнӑ. Ку 1980-мӗш ҫулта пулнӑ. Унтанпа 170 ытла тӗрлӗ хӳхӗм кӑларӑма ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ вӑл. Сӑмах май, халӗ Виктор Глебович Питӗр издательстви кӑларма хатӗрленекен Александр Дюман «Граф Монте-Кристо» романӗпе ларать иккен. Унӑн ӳкерчӗкӗсемпе капӑрлатнӑ чӑваш халӑх юмахӗсене пиллӗкмӗш хут ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ ӗнтӗ. Акӑ вӑл пичете яма хатӗр те. Паллах та, эпир ачасен валли кӗнеке хатӗрленӗ чухне питӗ тимлӗ художниксемпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн редакторсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ача аллине таса кӗнеке кӗмелле, хитре кӗнеке кӗмелле. Вӑл ӑна алла тытсассӑн алран ямалла мар, ӑна вуласа тухмалла. Ҫавӑншӑн тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Чӑваш патшалӑх кӗнеке издательстви ҫитӗнекен ӑрӑва яланах пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫулталӑкра кӑларма палӑртнӑ кӗнекесен йышне пӑхсан шкул ҫулне ҫитмен тата аслӑрах тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли ҫуллен ыттисенчен нумайрах кӗнеке хатӗрлесе вулакан патне ҫитерни курӑнать. Ку иртнӗ ҫул та ҫаплах пулнӑ, малашнехи тӗллевӗсене те ырламалла кӑна. Чӑваш кӗнеке издательстви 2019 ҫулта 86 ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенчен 49 кӗнеке ачасене валли. Эпир тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ачасем чӑваш чӗлхине пӗлмелле, чӑваш культурине пӗлмелле. 2020 ҫулта ҫав йӑла-йӗркене тытса пыратпӑр. Паянхи куна 49 ҫӗнӗ кӗнеке эпир кӑларма шутланӑ. Вӗсенчен ҫуррине каллах ачасем валли. Кӗнеке издательствин кӑларӑмӗсем ҫӗршывра ҫӳллӗ шайра шутланнине те асӑнса хӑвармалла. Вӗсем тӑтӑшах Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ, мала тухаҫҫӗ. Апла тӑван издательство чӑваш вулаканне малашне те паха кӗнекесемпе савӑнтарсах тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Наталья Егорова, Екатерина Ингалакова.